Ҳтәылаҿы аҿкы чымазара аларҵәара маиурц азы иалагало аԥкрақәа инарықәыршәаны аџьармыкьақәа аус рулароуп араионқәа рхадацәеи асанитартә-епидемиологиатә станциақәеи иаларгало аграфик инақәыршәаны. Убас Аҟәа ақалақь Ахадара излашьақәнаргылаз ала, аџьармыкьа хадеи ахәҳаахәҭратә ҩны-сыхәым прибори аус рулоит мчыбжьык ахь ҩынтә инеивыга-ааивыганы. Аџьармыкьа хада аус аулоит аԥшьашеи асабшеи, сыхәым прибор аҩашеи амҽышеи. Ииашаҵәҟьаны, иахьа аџьармыкьа аус ауӡомызт, аха убри аан дәқьанқәак аартын. Асабша мҽыша аус ууа, хәымш аус умуа, ани, ҩымш уаа хәымш аус анырмулак, анааилак, жәларак еиманы ицоит, обычные дни, аурысшәала уҳәозар, в обычные дни шәааир, ирымбои ауаа шаҟоу? Иуҳәозар, мчыбжьык рахь ҩынтә иаркы или знык иаркы санитарный день шәҟаҵа. Егьырҭ обычный дниқәа иаартны иҟазар иамуеи? Аҳәынҭқарра ишырҳәоуп ҳа ҳашцо. Просто уажә ҳа иҳаракит, иаҳрыцқьоит, егьиуеит, аӡәгьы иааҳашьҭӡом, егьиӡом. Убри азоуп, маскагьы ҳхам, егьи. Аџьармыкьа аҩныҵҟа ахәаахәҭратә ҭыԥқәа аркызар, амҩа иаԥну адәқьанқәа шамахамзар зегьы аус руеит. Уаҟа аҭагылазаашьа еиԥшӡамызт, ҭыԥқәак рҿы ацыҩцәа иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозар, даҽаџьара урҭ аԥҟарақәа еилаган. Ҳара ҳаҭааит еснагь ауаа рацәа ахьыҟоу адәқьан «Кормилица». Араҟа аҭааҩцәа агәаран иқәгылан. Адәқьан аҿы иалагало асанитартә ԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәоит. Зныкала адәқьан ахь 10-ҩык иреиҳамкәа ауаа ҩнарҵаӡом. Ацыҩцәа зегьы асабрадақәа рҿоуп, аҩналарҭаҿы иқәгылоуп антисептик. Асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәоит, антисептик ҳазгылоуп, ашә уаныҩнало, аҷкәын ҳазгылоуп абра, ааҩык, 10-ҩык рыҩнуҵҟа иреиҳаны инаҳажьлаӡом, амаска змам иааиуа дыҩнаҳажьлаӡом, амаскада атовар ахәара алшара имаӡам. Адәаан иаҳзыԥшуп адистанциа рыбжьаҵаны, аӡәаӡәала иҩнаҳажьлоит, аӡә дандәылҵлак аӡә дыҩналоит. Напҭаԥақәа изцәыцәгьоу хәыҷык аԥхьаӡараан, арбгараан, зегь рыла ирцәыцәгьоуп, егьыс антисептикқәа хәыҷқәа акассақәа рҟны ирзықәгылоуп, зегь антисептик ахьыршьуеит, аперчатка зымхамгьы даазар. Хәыҷык ицәгьоуп зегьы аҟаҵара, аха иахәҭоуп даараӡа. Уажәаԥхьагь хәыҷык иахәаԥштәын, ари зегьы ҳара иахьа жәраанӡагьы аус зуеижьҭеи ашьжьымҭан иаркны ахәылбыҽханӡа амаскақәа ҳҿоуп, амаскақәа ҳамӷаҳӡом. Уи еиԥш иааиуагьы амаскақәа рымӷарҵоит еиԥш ҳрыҳәон, уи аԥхьагь ҳаҿын, уажәгьы ҳаҿуп, ирҳәо анҳәоуп, иахьынӡаҳалшо ҳаргьы ҳақәныҟәоит. Иазгәаҭатәуп ауааԥсыра рҟынтәи адәқьанқәа рҿы асабрадақәа ныҟәызго шмаҷу. Ас еиԥш иҟаз апроблема ыҟан ауаажәларратә транспорт аҿгьы. Аха араҟа аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхеит. Арныҟәцаҩцәа апассаџьырцәа асабрада рҿамкәа ишьҭырхӡом. Ахәаахәҭратә ҩны-сыхәым прибор иахьа аус ауӡомызт. Анаҩс иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы ҳарҭааит акрыфарҭатә обиектқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны аресторанқәа, акаҳуажәырҭақәа русура аанкылазароуп, аха убри аан акрыфарҭатә обиектқәа аус рур рылшоит афатә ҿаҵаны изго рзы мацара. Аресторан «Дем» аҟны акамерахь ацәажәара мап ҳцәыркит, аха хаҭалатәи ҳаицәажәараан иазгәарҭеит аус шыруа афатә ҿаҵаны изго рзы. Насгьы аресторан аус ауеит асасааирҭаҿы иаанкылаз аԥсшьаҩцәа рзы. Акаҳуажәырҭақәа «Сохо», «Виноград» аркуп. Акрыфарҭа «Аӡыхь» аҿы излаҳарҳәаз ала, ажьырныҳәа 15-нӡа аус руан афатә ҿаҵаны изго рзы, уажәы уи аусура ааныркылеит. Акаҳуажәырҭа «Бисквит» аҿы акәзар, иара абраҟагьы аус руеит афатә ҿаҵаны изго рзы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.